Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 17 di april. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe comunidad di Noord a reuni pa e inauguracion oficial di Rotonde Ovito Tromp, honrando e legado di e baluarte cu a inspira generacionnan cu balornan, respet, disciplina y amor. Ademas, Departamento di Recurso Humano lo participa proximamente na e Carrièrebeurs grandi na Amsterdam. E meta ta pa trece nos profesionalnan bek cas. Tambe Inspeccion di Salud Aruba, esta IVA, cu alerta cu practica ilegal di remedinan pa baha peso, como tambe uso multiple di e mesun angua riba varios persona. Ademas, Stichting Rancho ta celebra dieseis aña di existencia. Ku un simposio importante kaminda lo resaltá herensia, profeshonalismo i futuro den kual lo inkluí rais i kaminda. I den internashonal, Iran ta indiká ku e pasada di Hormuz ta habri pa tráfiko, miéntras ku presidente Donald Trump ta bisa ku e blokeo di Merka lo kontinuá te ora yega na un akuerdo konkreto. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Djaweps atardi, komunidat di Nort konhuntamente ku famia i Prome Minister señor Mike Eman i tambe Minister Rene Herdé a reuní pa selebrá inougurashon di un rotonde nobo. Ofisialmente a risibí e nòmber Rotonde Ovito Tromp na honor di un baluarte profundamente stimá den e bario. Durante e seremonia, famia Tromp a rekordá señor Ovito Tromp. Ta poko biaha bo ta haya un hende ku asina hopi talento, ta dediká asina hopi tempu na tantu kos i ainda ta haya tempu, ta resta tempu pa wak pa su famia. E ta gewoon ehemplar. Djis esei so kaba ta ehemplar. Un hende ku un disiplina asina grandi, ku un talento musical, talento di deporte, talento di educa, talento pasenshi pa scucha hende, esey so caba ta describi un hende cu bo no por keda sin stima. E ta ehemplar. Mare nos ta tin Ovito tur rond di Nort y tur rond di Aruba. Aruba lo ta ainda mas bunita ke ta. E kier a duna su curason, e kier a duna su energia na sirbi su comunidad, sirbi e pueblo di Nort y den tur sentido unda cu bo tabata mira den su tempo trabounan social ta tuma luga, semper e tabata un di e dirigentenan principal pa locual ta trata e trabounan social, deportivo den bario. Un meneer cu un curason di oro, nos a hiba hopi conversacion, Nos a kontemplá huntu tambe tempu ku nos a traha riba e MFA kon e dosnan aki lo bai traha huntu, Sentro di Bario ku e MFA. Nos a yega na akuerdonan di koperashon, nos a kuminsá traha huntu, pero Dios ta pone fecha pa nos tur i awe ku nos ta pará akinan e ta den felis memoria di nos tur i laga e rekonosimentu aki tambe ta un forma ku e bashí ku el a laga atras no a yena un poko. Pasobra nos sa cu su trabou a worde aprecia, cu el a worde stima y cu locual el a haci pa Aruba ta algo cu pa nos ta sumamente importante pa tin mas conciudadanonan sinti e yamada di trabou social. Ovito Benito Tromp nace 29 di juli 1955, e tabata un di e cinco di e shete yiunan di Maria y Juan Tromp. Ovidio tabata biba na Calabas, el a bai su base skol na Martina Skol na Paradera, despues sigui pa HBS i despues na Academia Pedagogico Arubano ipa. Ora Ovidio a kaba Pedagogico el a kuminsá traha na Martina Skol i despues el a bai Sint Anna Skol i einan su pashon a nase pa e pueblo di Nort. I tambe el a laga su nòmber te awe ainda nos ta rekord'é komo Meneer Ovito. Komo yu, un bon yu pa su mayornan, despues ku su tata a fayesé el a toma e timon over, tabata enkargá di tur kos na kas. Komo ruman tambe nos role model, kara serio pero semper tabatin tempu pa skucha i konsehá nos. Komo nos omo, nos tabatin hopi rèspèt p'e. Esei semper el a siña nos, rèspèt i disiplina ta unda ku bo ta, skucha di bo mayornan, dosentenan i tur adulto, ku rèspèt i disiplina lo bo yega leu den bida. Ku un kara strak, pero ku un kurason grandi semper el a duna nos atenshon di kalidat, aunke semper ta druk ku su pashon ku ta traha pa su pueblo di nos, espesialmente su muchanan. Prome Minister señor Mike Eman a ricibi Europarlamentario Marit Maisch pa un encuentro oficial enfoca riba fortalecimento di cooperacion entre Aruba y Union Europeo cu dialogo productivo riba relacion dentro di Reino Hulandes y oportunidadnan pa fondo y programa Europeo como pais y teritorio ultramar. Het was een heel prettig gesprek. We hebben heel veel dingen besproken over de relatie tussen binnen het Koninkrijk, maar met name de relatie tussen Aruba en de Europese Unie. Omdat ik natuurlijk zelf hier als lid van het Europees Parlement ben en het belangrijk vind om te begrijpen hoe die relatie loopt. Op dit moment is Aruba een zogenaamd land- en gebiedsdeel over zee. Daar zijn bepaalde fondsen voor vanuit de Europese Unie. We hebben eerder deze week het LGO-forum gehad, waar ik ook vanuit het Europees Parlement aan deel heb genomen. Om te begrijpen nou ja, welke mogelijkheden er zijn voor samenwerking, welke toekomstige ideeën er zijn over samenwerking. En de belangrijkste punten die genoemd zijn, ook vanuit hier en vanuit de andere landen en gebiedsdelen over zee, die gaan over de connectiviteit, de digitale transitie, de energietransitie die overal plaats heeft, maar natuurlijk ook op eilandniveau. En op wat voor manier vanuit de Europese Unie daar steun aan kan worden verleend om te zorgen dat dat goed kan verlopen. Europa is misschien geografisch ver weg, maar eerlijk gezegd, ik ben een volksvertegenwoordiger vanuit het Koninkrijk der Nederlanden. En feitelijk ook een volksvertegenwoordiger voor de Arubaanse burgers. Want wij zijn in het Europees Parlement gekozen voor het Koninkrijk, dus ook voor de mensen hier. Dus ik hoop ook door zelf hier naartoe te komen, wat meer bekendheid te krijgen met Aruba. Maar ook Aruba wat dichter bij ons als volksvertegenwoordigers te brengen. E seo monumental ta un simbolo cu e Iglesia Adventista di Shete Dia situa na Bernardstraat awor ta forma parti di historia di Aruba. Durante e ceremonia special cu a tuma luga e siman aki, Pastor Virgil Sams a duna reconocimento special na varios persona pa nan dedicacion y contribucion durante casi 3 decada na desaroyo y fortalecimento di comunidad di Bernardstraat. We're extremely happy, Pastor Sam, that we could have been part of this important historical moment that the church has been declared a monument, putting the SEA together with you and the Monumental Bureau also is a testimony of the commitment to work together on the restoration of this very historical building. We are honored to have the Seventh-day Adventist Church as a leading spiritual moral compass in Aruba, and we have seen how many citizens you have inspired, you have guided, that have been becoming part of a cornerstone and a pillar of our society. Mr. Ashby, the pastor, used to even work at the central bank, have a very important position there, and we know so many of the members of the Seventh-day Adventist Church that are cornerstones in our society. So thank you, and we'll be working with you on this important project. Thank you very much, Mr. Prime Minister. It has been indeed a joy to have this experience this afternoon, and this has really marked a historical occasion for the Seventh-day Adventist Church on Aruba. And we are so thankful for the initiative that was taken to acknowledge this building as a monumental building. Not only is it historical for us, but it is also a great testimony of a church that stood to teach and to train the community in health, so that we can have stronger families, so that we can have hope, so that we can have integrity, and to teach this country all that needs to be taught with regards to God and to experience the joy of life. Bueno, primeramente le damos gracias a Dios y también a, en este momento al, señor ministro presidente, donde después de tanto tiempo habíamos introducido una petición. Uh, había habido algunas conversaciones, algunos, uh, algunos diálogos, pero nada de esos diálogos realmente habían sido concretizados y uh, después cuando hubo esa transición, podemos decirlo, de, de gobierno, entonces finalmente nuestra petición fue, fue contestada, fue contestada. Durante ceremonia di seyo di monumento di Iglesia Adventista, director di Monumentenbureau Raul Gey a indica cu e decision pa restaura e edificio na Bernhardstraat 203 ta basa riba su gran balor historico pa San Nicolas, señalando cu e misa ta un di e edificionan religioso mas antiguo den e area y merece prioridad den su conservacion. Awe tardi nos ta firma un MOU unda cu gobierno ta duna nos opdracht, dus hunto cu Land Aruba, nos lo bay restaura e edificio aki. E ta un balor hopi importante pa motibo cu esaki ta un di e misanan mas bieu cu tin den San Nicolas. Dus e motibo aki nos ta decidi di hunto cu gobierno di restaurele y proteccion tambe di biaha. Si, nos a haya basta reto pa motibo cu bo no sa kico tin su tras. No prome instante nos ta wak pa e parti pafó, pero una vez nos kumsa torna nos ta bai haya tur e sorpresanan manera nos ta bisa. Nos tin basta tempu sin hasiel, dus aña pasá nos a pone e último dosnan i e aña aki nos ta kumsa aktividat atrobe. Dus awoki nos ta pone un na San Nicolas i otro luna nos ta pone un mas na San Nicolas, kual ta e Kapel Emanuel. Esei ta importante, esei ta istituká ku e gebou aki òf edifisio aki ta protehá i no ta zomaar bo ta yega torna òf mishi kunele. Aktualmente na Aruba nos tin mas ku kuatroshen monumento, pero kuarenta di nan ta protehá. E proseso ta hiba su tempu, dus no ta yega, no ta zomaar nos ta yega pone un seyo. E ta hiba un proseso. Vooral e kasnan ku tin awoki ta kasnan di privá, kasnan di doñonan ku tin, nos tin ku papia ku nan, splika nan ki ta importansia pa protehá nan kas. Tin buta mi mara na dje se dia mañan ku nan bash'é abou, kual nos a pura evitá. Mi televidente ora nos bolbe parlamentario di futuro ta indica cu a cuminsa mira un aumento considerabel den casonan di cancer di tripa. Tambe fraccion di mep ta pidi direccion claro pa turismo cu enfasis riba balansa entre crecemento, comunidad y medio ambiente. Nos ta bek ak rato, keda cu nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Wel, e tabata na mal estado, pero despues di limpiesa tur cos ta bira hopi mas mihó. Nos ta masha contento cu nos a haya un new look. Mi ta encanta e colornan a pone, pasobra e ta E ta pone lugar mustra manera, hey, tin hende ta biba akinan. Manera semper ta bisa, un palabra ta fácil, cualkier hende por papia. E ta action ta esa locual ta conta. Si bo ta bisa bo ta bay haci algo, haciele y ora bo ta pruba den e pueblo cu ya bo ta un hende di bo palabra. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Cancer di tripa su cifranan ta elevando y esaki ta trece preocupacion entre comunidad medico, segun parlamentario Gulu di e fraccion di Futuro. E cifrasnan di cancer di tripa a subi y edad a baha. Esey ta algo cu mi ta hopi preocupa p'e, como mi ta bini den mundo di medicina, unda cu e edad a baha. Esei ta algu ku nos tin ku para ketu na dje komo pais Aruba pa wak kiko ta okashoná e kanser di tripa aki. Awor den e presentashon a bin algun puntonan unda ku ta bisa ku obesidat ta un di e partinan sientífiko, sientífikonan mundial A bisa ku obesidat ta hiba bo den kaso ki mas lie na kanser di tripa. I esei ta algu ku m'a para ketu na dje, pasobra mi ta papiando di e topiko aki pa basta aña, ku na Aruba nos tin 78% di nos pais ta sobrepeso, obeso, i nos tin 46% di nos pais ta obeso. Esei ke men ku nos pais ta ègt heavy, gordo, nan ta bisa criollamente, y nos tin cu haci algo na dje. Y den caso aki, algonan cu ta worde haci, mi sa cu departamento di DVG ta bezig cu programanan den caso aki pa educa nos comunidad pa come mas saludabel posibel, mi sa cu nan ta bishitando supermercadonan pa duna instruccion na nos comunidad pa wak kico precies nan ta come. Y tambe mi sa cu e parti di Minister Wyatt Ras tambe ta bezig pa wak con nos por bin bek e Healthy Lifestyle Centersnan cu a cera un par di tempo pasa, con nos por habri nan bek na unda nos nos adultonan, adultonan, nos nos hendenan por wordo guia na manera profesional pa baha peso, conhuntamente cu bo praktijkondersteuners cu bo tin na cada huisarts cu ta guia bo y ta referi bo persona bay un Healthy Lifestyle Center den futuro pa asina ki traha riba bo peso. Lider di fraccion di mep, Sra. Evelyn Wever-Croes, a duna di conoce durante rueda di prensa cu actualmente Aruba ta un barco sin rumbo den loke ta trata e tematica di turismo. Parlamentario Wever-Croes a indica cu Aruba mester defini un posicion si ta desea mas turista of mas balor di turismo. E parlamentario ta sigui bisa cu si sigui aumenta e asientonan di avion pa permiti mas turista yega nos isla pa cual lo tin un impacto di crecemento. Pero esaki mester ser haci cu un limite, creando un balansa entre economia, comunidad y medio ambiente. Turismo no ta solamente un tema economico, no ta solamente un tema cu ta trece placa pa pais Aruba, e ta toca nos cada un, nos calidad di bida, e ta toca nos costo di bida, e ta toca vivienda, naturaleza, infrastructura, e ta toca futuro di nos pais. Y si nos kier berdad un modelo cu ta high value, low impact, anto ora nos no mester mira solamente e cantidad di turistanan cu ta drenta, sino mas tanto e balor di e turismo. Nos mester proteha nos capacidad di carga, pasobra no ta ilimita, nos ta un isla, nos tin limite. Nos mester inverti den calidad di bida di nos hendenan y nos por mester percura pa mas di nos economia local beneficia di turismo. Y p'esei mi ta bisa Aruba ta na un cruzada hopi grandi y importante, e impacto riba bida di nos cada un ta grandi y ta e momento pa nos tuma decision. Desde kinan, desde oposicion nos lo sigui purba influencia e maneho, mas bien awor akinan cu ya nan tin un aña den gobierno nos lo bay forsa manda nan den e direccion cu nan mester cuminsa pensa no solamente di cantidad di turista halto pero riba e calidad di bida di nos ciudadanonan. E exito den turismo awendia no ta mas cuanto turista a bin, cua pais tin mas hopi turista, sino con nos ta crece, con nos ta atrae nos turistanan y ki impacto esey tin riba nos comunidad. Pasobra un pais cu ta dushi pa biba ta un pais cu ta dushi pa bishita. Y desde oposicion kinana nos compromiso como fraccion di mep ta pa percura pa Aruba bira un pais dushi pa biba y asina naturalmente un pais dushi pa bishita. Y despues cu den Parlamento di Aruba a ser pasa un mocion caminda ta exigi gobierno pa subi mercado internacional pa ofrece servicio di almacena crudo na Zeewijk. Parlamentario di fraccion di MEP, señor Endy Croes, ta elabora mas riba e mocion aki cu ta un iniciativa di nan propio fraccion. Bo no por keda bisa cu Aruba ta off the market, bay pafo, duna señal cu Aruba tin interes, pa asina nos tambe por probecha di e oportunidad di oro manera cu nos a yam'é. Nos ta contento cu nos por a mira siman pasa, despues di hopi esfuerso y tambe e colaboracion di tanto coalicion y oposicion den totalidad, ca pone un direccion Pa gobierno, nos a mira cu RDA slash gobierno a anuncia oficialmente un bidding, a habri un bidding pa bay busca interes dje companianan pa cumsa ke parti dje tank farm. Y nos a bisa e tempo ey, nos tin un capacidad total di 14 miyon bari den e refineria total. E parti Zeewijk tin un kapasidat di alrededor 10 mion barí i nos a splika tambe ku kalkulashonnan den 10 aña di tempu esaki lo por trese entre 600 pa 800 mion florin e por generá pa pais Aruba. Esaki tambe ta un oportunidat ekonómiko no solamente pa Aruba pero sigur pa e área di San Nicolas ku tin mester di tipo di invershonnan asina aki. Pabien tòg ku a mira den un direkshon ku nos a kumsa aksentuá desde promé siman di yanüari aña aki i awe nos kier bisa esaki, nos ta kontentu i nos no ta lag'é teinan. Mensahe pa gobièrnu ta ku awor aki, di lokual nos a komprondé, tin interes i apetit tambe pa un upgrader. Nos no ta papia di refineria pa spanta yun hende. Un upgrader ta trese e krudo pisá di Orinoco, Aruba. Bo ta kibra e krudo ei, e ta bira un krudo sintétiko i e krudo ei ta wòrdu mandá na Houston pa wòrdu prosesá. E apetit ei tambe t'ei i esei lo generá un otro plataforma ekonómiko hopi grandi pa Aruba. Pues e mensahe ei tambe nos ta manda awe pa. Den kuadro di un bishita ofisial na Hulanda, representante di partido PPA Edward Pieters a reuní ku e miembro di Tweede Kamer pa partido ChristenUnie, Don Seder. Durante e enkuentro aki PPA a presentá un posishon paper kaminda un position paper kaminda ta splika e vishon firme kontra e introdukshon di leinan di Reino ku ta limitá e outonomia di Aruba, proponiendo alternativanan lokal pa supervishon finansiero. Nos tabata tin un reunion hopi importante, hopi interesante cu o Tweede Kamerlid cu ta meneer Don Seder. Don Seder ta di Christen Unie, caminda cu a nos a haya oportunidad pa trece padilanti e position paper di partido PPA pa loke ta trata e Rijkswet Hoffa. Tabata un kombersashon hopi ameno, un kombersashon hopi importante pa PPA. Nos a mustr'é tambe kiko ta e meta di e kombersashonnan aki. Nos a keda puntra tambe pa loke ta e insistensia di un Rijkswet riba financieel toezicht riba Aruba. Pakiko esaki? Si nos ta wak ku Aruba ta bayendo bon, nos tin un surplus, nos ta wak nos schuldquote, nos nos debe riba nos entrada nashonal ta hopi mas abou. Di 117% el a baha te na 70% i e lo bai sigui baha den e próksimo añanan. Nos ekonomia ta drei. Dus pakiko insistí riba un Rijkswet? Anto esaki ta preguntanan ku nos a hasi òf nos a trese padilanti na señor Don Seder. Don Seder tambe ta trese padilanti ku wak bosonan komo parlamentarionan mester uni i saka komo un frente pa bai padilanti i bisa Hulanda no esaki ta loke nos ta komprometé i esaki ta e lucha ku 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 PPA ta hiba. I tambe a papia tokante di e rente, e renteverlaging, pasobra ora ki nos tin un strafrente i i si anos komo komo parlamento di Aruba mustra Hulanda ku nos ta nos ta komprometí pa bin ku un supervishon den un forma di begrotingskamer ankrá den nos konstitushon. Esei por yuda nos pa loke ta e siguransa ku kosnan ta kana bon na Aruba, e siguransa ku tin un bon supervishon i e ora nos por haña un verlaging, un redukshon riba e interes di e lening ku nos a hasi. Pero solamente nos tin un problema ku e rente, e interes ku ta wòrdu kobrá. I asta m'a proponé tambe ku e interes ku ta wòrdu kobrá manera na Kòrsou, Den e parti di Covid lening nos ta willing pa e verschillennan, si bo ke want'é na 6.9, e diferensia entre 3.4 ku 6.9 nos por hink'é den e fondo di invershon pa sigui desaroyá Aruba. Dus tur esakinan all in all, boso sirbidó aki na Hulanda, nos a perkurá pa trese nos puntonan hopi kla padilanti, nos a komprometé pa nos bai bèk en todo kaso na na Aruba, sinta ku e otro polítikonan pa nos por kuminsá hiba un mensahe kla na gobièrnu pa kuminsá traha riba e begrotingskamer, no wara te ora supuesto Rijkswet pasa i tambe pa nos por uni ku anos kier bari hòfa fo'i di mesa. Y pasando pa e topico di empleo aki na Aruba, no ta desconoci cu tin escasez di empleado publico den diferente departamento di gobierno. Recientemente durante un entrevista cu director di Departamento di Recurso Humano Sra. Omaira Lares ta elabora ariba DRH su participacion na un carrièrebeurs grandi na Rai Amsterdam cu ta bay tuma lugar dia 24 y 25 di april. Esaki tin como meta pa trece nos profesionalnan bek cas. Director di DRH, sra. Omaira Lares, ta elabora mas. Nos ta bai participa na un carrièrebeurs grandi cu ta na Rai, na Amsterdam, dia 24 y dia 25, pa nos por promociona e, pa trece e muchanan cu ta studiando ainda, dus por duna nan areglonan pa nan cabi studia, por ehemplo un studieopdracht di un aña cu nan por cabi studia y despues nan ta bin traha cerca nos, pero tambe esnan cu ta cabando of cu a caba di studia cu nan por haya un incentive pa bin Aruba. Despues di esey nos ta bay otro camindanan tambe, segun nos ta bay Breda y nos ta available pa esnan cu a kier acerca nos na Arubahuis of na nos na Den Haag pa nos por yega na un gesprek cu nan pa invita nan pa bin Aruba. Pasobra inderdaad tin hopi vacatura ariba nivelnan di hbo, wo y aña pasa nos a haya un cinco, seis cu ora cu nos a bay un otro beurs di fret cu a bin ke men di e interes ta ey pa e muchanan bin y claro naturalmente nos sa e sistema e situacion na Europa di radicalisering hopi pasobra e bida na Hulanda ta otro tambe cu na Aruba. Hopi muchanan ku kier bin bek pa motibu ku nan kier ta ku nan famia, pasobra nan a keda hopi aña, nan kier ta kina nan. I klaro, osea, krese bo yunan na Hulanda òf lanta bo yunan na Hulanda ta un otro kos ku na Aruba. Dus nos ta sintiendo ku e muchanan tin hopi interes pa bin Aruba. Riba Aruba nos no ta hañando muchu, vooral e spesialismonan ku tin mester di djele. Wak, ora bo ta pidi un hurista, claro, nos ta contacto Aruba, Universidad di Aruba, kende muchanan ta caba studia pa nos por acerca nan di biaha, si nan ke bin, anto bo ta ofrece nan funcionnan. Ultimamente tabata tin un cambio den salarisstructuur, pasobra ta e funcionnan halto, nee, dus schaal dertien, veertien, vijftien, pero tambe twaalf nan ki, cu nos ta bay tambe haci un cambio den djele, cu nan mester por bin traha. Tin hopi aspecto cu pakico e muchanan no kier traha den gobierno, ya. Pero tin hopi aspecto, por ehemplo, un di nan manera mi a caba di splica awor e ta bo no ta haya un financiamento di biaha of un tereno di biaha pa bo traha bo cas. Terwijl cu si bo drenta den Hulanda dus traha pa pais Aruba bo por haya, bo por bira miembro di APFA cu tin ta pa specialmente pa empleado publiconan y Publike sektor anto of semi publike sektor tambe, anto ku bo por haña un financiamento pa bo traha bo kas. Klaro ku si bo traha un kos chikí anto mañana Dios kere bo sa via bo mayornan bo por. Dus i nos sa ku e vergrijzing na Aruba ta hopi grandi, ke men di bo por tuma over bo kas di bo mayor, bo ta laga drech'ele. Dus tin hopi oportunidat den gobierno. I den gobierno ku ora bon bo ta buska bo ta drenta na un departamento i oportunidat pa move den ai no ma no ke traha mas bo sa den rekurso humano komo hurista. Mi ke bai traha na, weet ik veel, na directie Buitenlandse Betrekkingen, pa mi menciona algo. Dus nos aparato interno ta enorme, nos tin casi un shen departamento y tur caminda nos por usa muchanan cu ta bai traha over den departamentonan. Ke men di tin hopi mas pro pa bin traha den bo sector publico, claro, e placa no ta mesun cos si nos mester papia manera cu cierto banconan of, pero traha pa bo pais ta duna bo, mester por duna bo un satisfaccion pa bo bin bek Aruba. Tin un regeling cu no ta, ami no a haña e tempo ya, pero tin un regeling cu nos ta bezig ta analisando awo, un regeling hopi tempo si. di landskinderen zonder verplichting tot terugkeer. Segun mi nunca e circulaire ei a worde ingetrokken. Anto esei tabata ta cu antes bo ta duna beurs pa e muchanan bay studia, anto ora nan bini, si nan bin traha den gobierno nan keda cinco ota algo, cinco ota shete aña, bo no tin no di paga e lening ei bay. Dus, esei pa gobierno. Esei pa, nos ta buscando pa gobierno. Dus awor aki nos ta bezig ta analisa si nos por haci uso di esei. Pasobra bo ta haña e 35% òf 50% ke bira, bo ke keda traha solamente tres aña, wèl bo a yuda nos tres aña. Pero si bo ke keda mas ku tres aña, bo bo por haña voledige e via e lands e e areglo di landskinderen zonder verplichting tot terugkeer. Pero esei e no ta vast ainda. Esei awor ki nan nos ta bezig ta analis'é kon e por bai ta. Of si den e ley nan a trek e in, esey nos no a wak den e ley, pero nos ta bezig ta analisando esey. Ta importante pasobra cu DRH mester e profesionalnan aki tambe y den departamentonan, pasobra manera bo sa nos ta bezig cu e proyecto di landspakket pa herinrichting, dus pa cambia e structura, funcionnan, salarissen, beloningsbeleid, opleidingsbeleid, tur eseynan. Dus nos kier mas profesional bini traha hunto cu nos pa yega na esey mas lihe. E televidente mas acurado haya sa mas di e rol di Centro pa Desaroyo di Aruba den nos comunidad. Tambe alerta pa hangua comparti den practicanan ilegal di baha peso. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia shete di mei pa seis or di atardi. Partisipashon 25 florin. Bo por buska bo pakete desde ocho di mei na Ibiza Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Y durante e entrevista cu Roseline Angela di IVA a comenta cu actualmente tin hopi producto ilegal riba mercado, mayoria pa baha di peso. Ademas, el a agrega cu esaki ta hopi peligroso ya cu tin hopi hende cu practicanan ilegal cu ta aplicando e inyeccion aki y nan no ta apto pa haci esaki tampoco, como tambe ta usa e mesun angua pa mas persona. Roseline Angela ta elabora mas. Hopi produktonan dus ilegal riba merkado. Tin produktonan mi por bisa legal i ilegal. Kiko nos ta wak ku tin hopi produktonan ilegal den forma di peptides awor aki pa baha peso riba merkado ku ta wòrdu inyektá dor di personanan ku no ta bevoegd pa hasiel. I dus tambe ku e mesun personanan kiko nos ta konstatá ta ku nan ta inyektando eigenlijk ku hanguanan i un hangua nan ta usa pa mas persona. Anto esei ta hopi peligroso pasobra Bo ta usando un remedi caba cu tin su tin su peligernan cu nele, bijvoorbeeld peligernan cu e calidad di remedi no ta bon of e remedi no ta esun corecto pa bo, cu tin hopi interaccion cu e remedinan cu bo ta tuma of tin bisa mi abo mes tin un contraindiccion cu nele, entonces cu e remedi ey no ta pa bo, pa bo usa, bijvoorbeeld por ta un alergie cu ta algo toch drastisch, pero tambe awor aki bo ta nos ta wak riba mercado cu e personanan ta usa e mesun hangua pa mas personanan. Anto esey tambe por trece risiconan, malesanan contagioso y un di nan por ta AIDS. Bisa mene e onderzoek cu nos a haci, nos ta bay analisa y nos ta bay amplia hunto cu douane, nos ta bay amplia nos strategia pa controla remedinan ilegal. Son ilegal, nos ta wak cu esunnan cu ta biniendo di Colombia a cuminsa baha, dus e parti ilegal cu nos ta hañando, pero nos ta wak un aumento di e parti di esunnan cu ta bin for di Merca pa baha peso y hopi biaha eseynan ta productonan cu bo ta bisa cu ta den testfase ainda. Dus riba e paki ta bin research only, ke men e ta remedinan cu no ni wordo aproba ainda door di e instancianan competente na e paisnan, pero nan ta bendiendo nan como test. Riba mercado via online nan ta bendiendo nan pa no wak con e ta bay, pero haciendo un acto ilegal tambe. So remedi nan ta bezig cu pa haña patent, dus nan ta den onderzoek pa subi mercado. Stichting Rancho ta celebrando 16 aña di existencia y su compromiso cu e comunidad. Durante e celebracion, representante di e fundacion a comparti e trayectoria di e organisacion, destacando diferente proyecto y iniciativa cu a contribui na desaroyo social y bienestar di Oranjestad. Presidente di Stichting Rancho, señor Clifford Rosa, ta elabora mas riba e celebracion aki. Y den e caso aki nos ta celebrando eigenlijk den Universidad di Aruba, caminda como fundacion eigenlijk nos ta anhela pa añanan caba pa tin un bon relacion cu Universidad di Aruba. Y esaki ta pa di dos biaha cu nos tambe ta den Universidad di Aruba celebrando un aña mas di Fundacion Rancho. Y esaki si, sigur nos ta hopi contento pa e dia cu ta yega trobe, pero tambe e aña aki 2026 pa nos ta hopi crucial, mirando cu nos tambe papia over di 5 aña di Fundacion Rancho, trahando riba conservando herencia y sigur tambe un topico cu ainda un tiki fastioso, cu ta e pasado di esclavitud na Aruba, y esey ta e topico di aña aki cu nos tambe concentra danki na fondonan tambe di Herdenkingscomité Slavernijverleden, cu nos tambe organisa un simposio, un simposio dialuna, caminda cu nos tambe, ja, intercambia. Tambe tin seis presentador, presentador tambe for di La Guajira, Colombia, mas. Nos tin un persona, Viola Hutger, for di Europa. Dus eigenlijk un setup pa nos por wordo educa y concientisa y crea conversatorio tambe tocante di nos herencia. Anto, esey mi ta kere pa Fundacion Rancho ta algo hopi grandi y p'esey awe, ja, nos ta contento di kinanan, pero tambe den mesun caya, Rancho Straat, manera bisa, banda di forno di calki y un forno di calki cu ta un obheto industrial, un monumento protegi y sin laga foco, ja, nos ta cuminsando nos celebracion desde awe, 17 di april, paso mañan, 18 di april, ta Dia Internacional di Monumentonan y Sitionan y eigenlijk nos tin e sitio di mas historico na aki na Aruba. Y como ta wak, dus eigenlijk aki nan e forno di calki y un tiki mas ariba cu nan bo ta haya e tanki di awa. Dos obheto industrial protegi, cu ta sumamente importante y mi ta kere mañan lo ta un dia importante, paso ja, nos a bay haci limpieza un biaha mas atrobe y nos a bisa ya pe aña aki, esaki ta bira e di dos limpieza cu fundacion ta organisa di un manera, ja, cu ta costoso, mi ta bisa asina, pasobra cada trabou cu bo tin cu haci, ja, como voluntario ta un, bo ta pidi yudansa, pero ora bo tin e fondo, cu bo wak cuanto ta e gasto cu bo tin pa bin cu pressure washer, pa limpia sushi di hende, pa haci e area di un area caminda cu bo por bin bishita. Dus nos kier haci un yamada tambe na comunidad pa cu e temátika di mantené nos áreanan limpi, pero tambe akinan na e fòrnu ku un bia mas bo a bin enkontrá, ya, bo por wak e sushinan humano na kantidat, pero tambe sushinan di outo, piesanan di outo, un sushi ku normalmente nos no tabata tin den pasado, pero awor aki nos a bin enkontr'é esei e simannan aki i haña ku e sushi ei ta algu ku no ta aseptabel. Dus nos ta bai hasi limpiesa mañan diesocho di aprel ku ta dia internashonal di di monumentonan i sitionan i asina ei habri siman djaluna ku nos selebrashon di dieseis aña di eksistensia. Tur hende por sigui nos tambe via e kanalnan di Telearuba pa medio di e programa di Nos Meinta. Djaluna meinta, Nos Meinta ta ku Fundashon Rancho i esei den kurá di Universidat di Aruba. Centro pa Desaroyo di Aruba ta fortalece hubentud y organisacionnan local cu apoyo di Union Europeo. Sede Aruba ta desempeña un rol clave den fortalecimento di organisacionnan social y iniciativa boluntario riba nos isla cu sosten significativo for di e programanan di Union Europeo. Sede Aruba stands for Center for Development of Aruba. We are a community foundation aiming at supporting non-profits and grassroots voluntary initiatives in the implementations of their programs. Um, our roles are providing funding, uh, capacity building, networking, advocacy, and also program implementation. We are based in Aruba, but we are also collaborating with our sister islands in the Dutch Caribbean part of the kingdom. Um, and we are collaborating with many other um, uh, different European countries. Since 2017, we have been collaborating with the European Solidarity Corps and we have been starting to send young people between 18 and 30 years to different European countries for volunteer work. So we believe that this program is a tremendous opportunity for young people to gain international experience, learning to live on their own, gaining life skills and experiencing international volunteer work. Since 2019, we have also started to host European volunteers here in Aruba, mainly for our own programs, but also to support different uh, foundations and NGOs in Aruba with their projects, such as community centers and youth organizations. And we believe that uh, European volunteers that want to experience Aruba and contribute to our own social field also provide us a tremendous opportunity to build capacity of our local organizations. Since 2025, we have obtained an accreditation for youth worker mobilities, where we connect youth workers from different islands and countries uh, in training courses where we try to build capacity of youth workers related to the complex environments they are working in, in order to um, provide skills to better support young people in their development. This is also a tremendous opportunity since mobility between islands and countries is not always easy to get funded, and in this case, the European Union, especially Erasmus Plus, um, provides us the opportunity um, to make these things happen and to host many of these trainings here on our island. We really believe that the Erasmus Plus and European Solidarity Corps programs can impact and support and strengthen local initiatives that we are doing. Um, the islands and the Dutch Caribbean part of the kingdom all have relatively um, vulnerable social support systems, uh, especially in the youth work area. And we believe um, that it's a nice opportunity for young people first to gain, gain local experience in doing good for the community, um, becoming volunteers, becoming leaders, and then having international experience outside of Aruba to gain skills. And I believe also that European volunteers can contribute greatly to strengthen our systems and to provide meaningful experiences to young people here in Aruba. So we see it as a holistic uh, collaboration between local programming and international work. The beautiful aspect of this collaboration and these programs is that they don't necessarily have an end date. So there is perspective for us to build together and to keep collaborating, build strong partnerships between the countries and between the island to keep these programs going and to make bigger things happen in the next upcoming years. E televidente akurato den internashonal tripulantenan di Artemis 2 ta konta nan eksperensia di e mishon pa luna. Tambe nos ta bibo y directo for di studio di Racha di Boxeo y nos ta conta bo pakico, asina cu nos bolbe for di un corte comercial. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all in one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America by Garnier. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Deporte den accion. Y televidente, manera nos a anuncia un poco rato pasa, nos ta bibo y directo for di studio di Racha di Boxeo situa na Dakota cu un anuncio hopi special. Despues di un par di tempo for di aire pa e fayecimento di señor Manuel da Silva en paz descanse, e programa Racha di Boxeo ta back! Fanaticonan ta di e programa ta conoce awe nochi un presentador nobo cu lo engrandece e team hunto cu Ruthven Kock y Ludwig Leito cu mas experticio riba e deporte di boxeo. Un persona cu ta un cantante conoci den comunidad cu a yega di participa den varios festival cultural, pero cu tambe tin un pasion pa e deporte di boxeo. Curioso pa sa ken e persona aki ta? Nos ta pasa mesora pa e studio di Racha di Boxeo na Dakota. Un feliz anochi y adelante! Televidentenan bon nochi. Masha danki pa e papia Angie. Aki nos ta live for di nos studio aki na Avenida Emilio J. Cruz. Manera televidentenan sa nos ta den momentonan hopi dificil cu perdida di nos amigo colega na november di 2025 y nos ta pasa den un un tempo buscando un reemplazante pa Manuel, locual no ta ta nada facil. Manuel ta tin shete aña cu nos, un bon amigo, un bon colega, el a sa di stima e deporte di boxeo y nos ta asina leu cu awor aki cu nos ta bezig un persona, nos ta bay introduci awe nochi pa Aruba conoce nos presentador nobo di Racha di Boxeo. Rudwin bon nochi, ta nabo e placer nabo pa presenta nos presentador nobo di Racha di Boxeo. Luti, Televidentenan bon nochi. Manera Luti a bisa nos a pasa den un par di temponan hopi dificil cu Manuel ta di cuminsamentu cu nos. Awoki ta manera Manuel su deseo mes ta pa nos sigui cune y despues di basta buscamento nos a haya nos mes nos a haya un persona cu nos ta mira cu ta indica cu tin e pasion pa e deporte, cu ta gusta deporte, cu ta cu ta sigui deporte y awoki cu sumo placer mi ta bay Introdusí boso na Jerich Kok. Jerich, bon bini na e famia di Racha di Boxeo y conta televidente un rato ken ta Jerich Kok. Bueno, bon nochi televidentenan di Tele Aruba y fanaticonan di Racha di Boxeo si boso ta ey. Well, Jerich, Jerich ta un guy cu a bini di un liña di boxdonan. Mi tata ta Famia tambe ta kòk i na chikito semper na kas nos ta wak bokseo. Mi a siña gust'é na grandi, mi bai Hulanda, asina mi a kuminsá get mas into vechtsport ora mi tabata haciendo mi studie y y djeinan e amor a keda crece tiki tiki, mi a cuminsa bek si na UFC pero awor kinan mi ta kere ta e momento pa cuminsa bay bek den boxeo mes ya cu tin prospectonan na caminda cu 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 mi mes tin cu bay siña conoce awor kinan. Y Jerich banda y televidente na manera bo sa Racha di Boxeo ta un ta nos ta un programa nos ta nos ta promove tur loke ta deporte di deporte di boxeo nos ta promove deporte di boxeo nos ta promove boxeo en general en general pero boxeo local en particular y manera bo sa cu Aruba tin talento y nos ta pruba di explota e talentonan promove e talentonan p'esey Racha di Boxeo ta ey y mi ta kere cu lo bo bay fit in hopi bon y mas tanto ora cu nos analisa e peleanan grandi y tambe nos cuminsa bay conventionnan bo ta wak cu cu boxeo ta un no ta solamente e ta un deporte grandi e ta un deporte cu tin su historia y man ta bisa it is the sweet science the sweet science of boxing. E manera pa menciona Rodwin na Aruba ki tin hopi hopi talento Manera bo a menciona tambe cu nos ta bay conventions, nos ta bay diferente convention y tur convention ta cera cu un nochi di combate y si bo mira e combatenan, si bo mira nivelnan hopi ya cu nos ta sinta analisa nan, mi ta kere cu nos muchanan no ta keda nada nada leu di locual trata e nivel boxistico y mi ta kere cu si mi. Kiko ta expectativanan cu bo tin pa loke ta e programa aki? Bueno, pa mi ta un privilegio naturalmente, expectativa ta cu mi ta bay siña hopi naturalmente y y y ya cu mi por fill the shoes di di nos ex presentador cu ya no ta ey mas y y tambe gewoonweg pa pa ta mas den e area di conoce tambe talentonan cu bo sta menciona di dje, mi por wak tambe cu tin cu a bay afo Den UFC si, pero mi ta confia tambe cu Aruba definitivamente cu e disciplina cu e gana young lo tin, bo ta bay yega leu definitivamente. Nos tin talento mane pa bisa, nos mane pa bisa nan tin un caba nos tin talento como ke den UFC, mi ta kere den boxeo nos tin diferente talento, esey ta nos aim oki pa pusha y awoki pa un dia tambe nos tin un boxdo di nos efonan tambe cargando e bandera di Aruba Ku tur honor. Sigur. Mi ta kere tambe Jerish. Bueno, televidente na manera boso sa, ami komo presentador nobo ta desea boso un felis anochi. Pero mañana nos lo ta e bek sigur. Ocho or di mainta na e mesun kanal. Ocho or di anochi. Sorry, di anochi. Anochi, Jerish. Na e mesun kanal ku un otro programa di Racha di Boxeo. Bek pa Angie. Bon, bo tin proba di imita Manuel si e ta Racha di Boxeo. Racha di Boxeo. Alright. Masha danki asina tambe nos kier yama bon bini na Jarich Kok den e team di comentarista di Racha di Boxeo. Y tambe nos ta continua cu den nos segmento internacional Iran ta indica cu e pasada di Hormuz ta completamente habri pa tur barco por navega. Tambe tension den e pasada di Hormuz ta impacta suministro di combustibel y operacion di aerolineanan rond mundo. Ademas, e tripulacion di Artemis dos ta duna detaye di nan trip historico di dies dia pa luna y Merca ta suavisá sankshonnan ku ta habri paso pa rekuperashon ekonómiko na Venezuela. Aldrich Werleman tin e siguiente detayenan. E pasada di Hormuz ta kompletamente habrí, segun e minister di Asuntunan Eksterior di Iran a indiká. Tur barko komersial por navegá durante e periodo restante di e pas, añadiendo ku esaki ta den e liña ku e paro n'e guera entre Israel i Lebanon. Mientrastanto, presidente di Merka Donald Trump a post riba su medio sosial ku Iran a bai di akuerdo pa no sera e pasada di Hormuz nunka mas. E lo no wòrdu usá mas manera un arma kontra mundu. Ademas e mandatario a bolbe reiterá ku e pasada di Hormuz ta kompletamente habrí pa tráfiko, pero e blokeo naval kontra Iran lo keda vigente te na e momento ku e akuerdo ta kompleto. Esaki ta un proseso ku lo bai rápido, segun presidente Trump. E guera na Iran por afektá bo plan di biahe. Debí na situashon tenso den e pasada di Hormuz, suministro di kombustibel pa avionnan baha a obligá algun aerolínea pa ahustá nan vuelonan. John Loring di CNN tin e informe. The 2026 summer travel season could be full of headaches. Supply and demand are the undefeated champions of uh, business and economics. Jet fuel prices have rocketed upward since military action against Iran began, and travelers are going to be picking up part of the tab. This is a dire situation for airlines if they don't cut flights, and raise prices for flyers. The International Energy Agency says Europe has roughly six weeks of jet fuel on hand, and officials say if oil supplies remain stuck in the Strait of Hormuz, some planes could be grounded. The price of jet fuel's up you know, north of 40% since this war started, and airlines are starting to cut flights. The ripple effect could also produce other travel related problems. Routes that are going between you know two cities that aren't necessarily hubs. You might have to go around, get inconvenienced. You might have fewer nonstop flights and more delays as well. And analysts say it may be a while before things return to normal. Once the, the straits open up, it takes time to unclog the 800 tankers that are there, get them to the places they need to be, and then get the refineries back open and processing all this fuel. I'm John Lawrence reporting. E gobierno di Merca a deshaci parcialmente di sancion riba algun banco venezolano, permitiendo operacion financiero atrobe despues di aña di restriccion. E medida ta forma parti di un acercamento entre ambos pais y por yuda reactiva e economia venezolano, facilitando acceso na dollar y sistema financiero internacional. Para muchos economistas, la flexibilización de las sanciones que pesaban sobre el Banco Central de Venezuela, el Banco de Venezuela y otras instituciones bancarias en el país constituye una suerte de puerta que se abre para facilitar el ingreso de divisas con mayor eficiencia al mercado cambiario en Venezuela. ¿De qué manera impacta en el bolsillo de los ciudadanos? Te lo contamos. Esta medida podría facilitar las conexiones y transacciones entre Venezuela y el resto del mundo. También permitir un mayor flujo de divisas, lo cual tendría, según economistas, un impacto en el mercado cambiario, que es una de las principales preocupaciones de los venezolanos, no solamente por la brecha que hay entre el dólar oficial y el dólar paralelo, sino también por la inflación. Esto, de hecho, de acuerdo con algunos analistas, podría mitigar el impacto inflacionario. Según el economista Asdrúbal Oliveros y basado en las cifras del Banco Central de Venezuela, la inflación anual al cierre del mes de marzo se ubicó en 650%. También, por supuesto, habría un impacto en el ciudadano de pie que podría tener mayores posibilidades, por una parte, de recibir divisas en efectivo, también de tener acceso a las remesas de sus familiares en el exterior, otras vías, también podrían realizar transferencias internacionales y de igual manera tener otros instrumentos financieros para el momento de realizar algún viaje al exterior. En el caso de las empresas también ofrecería facilidades en materia de importaciones y de repatriación de capital. Clave para el mercado cambiario, para darle profundidad al mercado cambiario, ayudar pues a que fluya la asignación de divisas, al permitir participar un mayor número de bancos. Falta es la estabilización y la consolidación fiscal fundamental para que, estabilizada la parte fiscal, pueda tener bases sólidas una estabilización de la tasa de cambio, que es lo que puede ayudar a que la tasa de inflación en Venezuela disminuya sustancialmente y pueda recuperarse el poder adquisitivo. El levantamiento de estas sanciones era una de las peticiones por parte de Delcy Rodríguez, presidenta encargada de Venezuela, en el marco de una serie de pasos por parte de Washington y Caracas en pro de reconstruir la relación bilateral y con especial énfasis en el área económica. Para CNN, Osmari Hernández, Caracas. Y casi un siman despues di nan a biaha pa luna, e tripulacion di Artemis 2 a papia diahuebs na Johnson Space Center di NASA na Houston. E cuatro astronautanan a responde preguntanan pa prome biaha despues di nan regreso compartiendo detayenan nobo riba nan mision historico di dies dia y indicando cu ainda ta sinti e emocion despues cu a yega bek planeta Tera. A mission to study the moon's surface and carry out science experiments has taken on a deeper purpose. We wanted to go out and try to do something that would bring the world together, to unite the world. NASA's Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch, and Canadian Space Agency astronaut Jeremy Hansen journeyed more than 250,000 miles from Earth, completed a record breaking lunar flyby, and witnessed a total solar eclipse from beyond the moon. When the sun eclipsed behind the moon, I think think all four of us, I turned to, to Victor and I said, I don't think humanity has evolved to the point of being able to comprehend what we are looking at right now, because it was otherworldly and it was amazing. Jeremy Hansen explained how moved he was by the gravity of the situation. The sense I had was this sense of, of fragility and feeling small, infinitesimally small, but yet this very powerful feeling as a human being. One of the riskiest phases of flight was the reentry, when astronauts hit Earth's atmosphere at more than 30 times the speed of sound. Glover described the jarring moment when the Orion capsule went into freefall after a set of parachutes broke away. If you dove off a skyscraper backwards, that's what it felt like for five seconds. According to NASA, the unprecedented trip into deep space was as captivating to the public as it was valuable to science. We've done this together. We took your hearts with us, and your hearts lifted our hearts. I'm Sherelle Hubbard reporting. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia Benochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y tambe nos kier acorda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram y YouTube. Tambe bo por bishita nos website cual ta telearuba.w pa mira nos ultimo noticianan y programanan cu ta on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp icon riba nos website. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman. Te un otro oportunidad.